Salawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam itu, kata beliau, keberkahannya didapat oleh diri si pembaca. Tidak hanya diri si pembaca, wa waladahu, sampai kepada anak si pembaca salawat. Wa walada waladihi, yang ketiga sampai kepada cucu si pembaca salawat. Apakah kita kada tergiur hendak memperbanyak salawat? Nyata keberkahan ini sampai kepada generasi kita ke bawah. Kita dapat berkah, anak kita berberkah, cucu kita berberkah. Kuncinya salawat. Maka pian kada mustahil amun melihat seorang orang tua yang rajinan membaca salawat, anaknya dipenuhi dengan keberkahan, cucunya dipenuhi dengan keberkahan. Karena barakat abahnya, barakat kainya cangkal baca salawat, sehingga nyaman dilihat anak sidin, sehingga nyaman ditiring kehidupan cucu sidin, karena barakat abahnya dan kainya cangkal bersalawat. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى، وعلى ما نوى كتب هذا الزمان، وعلى ما نوى شيخنا، وإلى حضرة النبي أهل بيته الكرام وجميع الصحابة والقرابة والتابعين تابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ونخص لمؤلف هذا الكتاب وأصوله وفروعه ومن انتسب إليه وكافة الأولياء والعلماء والشهداء والصلحاء من مشارق الأرض ومغاربها برها وبحرها. ونخص لأهل المعلى والشبيكة والبقيع وأهل البدر والأحد زنبل فريت والكدار وأهل تريم وأهل الزبيد، جميع الأولياء والعلماء والشهداء والصلحاء في بلادنا إندونيسيا. ونخص في الجاوي وفي بالمبان دار السلام وفي بلاد البنجر خاصة وفي كليمانتان جنوبية عامة، وجميع مشايخنا ومعلمين في الدين وآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وذوي أرحامنا ذوي الحقوق الواجبة علينا والمسلمين، أن الله تعالى يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعلي درجاتهم بالجنة، ويعيد علينا وعلى ذرياتنا من أسرارهم وأنوارهم وعلومهم وبركاتهم وخصوصياتهم وكراماتهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة، وأن الله يجعلنا من حزبهم ويرزقنا محبتهم ويتوفانا على ملتهم ويحشرنا في زمرتهم في خير ولطف وعافية بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهدي قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد، فقال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وأسراره في الدنيا والأخرى. Yang ketujuh daripada min mafatihil arzaqi wa asbabil ghina, kunci-kunci rezeki dan penyebab-penyebab kaya. Yang ketujuh, as-salatu ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, bersolawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
waradat ahaditsu katsiratun anhu sallallahu alaihi wasallam bi asanida qawiyatin fi fadlis salati 'alan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Waradat, telah datang, ahaditsu, bermacam-macam hadis, katsiratun, nang banyak, anhu sallallahu alaihi wasallam, daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, bi asanida qawiyatin, dengan sanad-sanad yang kuat, keterangan-keterangan, dalil-dalil yang membicarakan tentang sholawat itu sanadnya kuat-kuat, Jersiden. Fi fadlis salati, pada membicarakan keutamaan sholawat, ala Nabi sallallahu alaihi wasallam, atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa annaha, dan bahwasanya salawat itu sababun, menjadi sabab, liqada'il hajati, untuk mengabulkan hajat. Salawat ini menjadi penyebab kabul segala hajat. Wa taisiril arzaqi, dan menjadi penyebab mudah segala macam rajaki, baik rajaki jasmani maupun rajaki rohani, baik rajaki lahir maupun rajaki batin. Rajaki lahir nang kaya makanan, pakaian, tempat tinggal, itu rajaki lahiriah kita. Adapun rajaki batiniah kita, rajaki batin, ilmu mau paham, diberikan Tuhan ilmu, diberikan Tuhan nurul ilim, cahaya ilmu, diberikan Tuhan ma'rifat di dalam hati, itu namanya rajaki batin. Jadi rajaki itu mun lahiriahnya makanan, pakaian dan sejenisnya. Amunnya rajaki batin itu nang kaya ilmu, ma'rifat, ketenangan. Nah itu rajaki batin. Kalau kita membaca sholawat, maka urusan rezeki kita taisir, akan jadi mudah. Macam-macam rajaki akan dimudahkan oleh Allah barakat sholawat. Faman arada, maka siapa-siapa yang menghendaki, an yakfiya hammuhu, bahwa cukup kegalauannya atau dihentikan kegalauannya, wa yashula rizquhu, dan mudah rizkinya, fal yuksir, maka hendaklah ia memperbanyak, minas salati alaihi sallallahu alaihi wasallam, memperbanyak daripada salawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sekira hidup jangan sadih tarus hati, sekira hidup jangan galau, sekira hidup urusan rezeki nyaman tarus, maka perbanyaklah salawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa yaj'alu lahu minha, dan menjadikan bagiinya, minha, daripada salawat tersebut, kulla yaumin, pada tiap-tiap hari, ma la yaqillu, apa-apa yang tidak kurang, apa-apa yang tidak kurang, an salasi mi'atin, daripada 300 salawat. Hendaklah, kata beliau, kita memperbanyak salawat kepada Nabi, paling minim, paling sedikit jumlah salawat yang kita baca tiap hari, ma la yaqillu an salasi mi'ah, tidak kurang daripada 300. Sehari baca salawat jangan kurang daripada 300 kali. Wa in zada fahuwa afdalu, jikalau menambahi oleh inya, fahuwa afdal, maka ini lebih afdal, lebih utama, lebih pada 300 lebih baik lagi. Wa khassatan yaumal jumu'ati wa lailataha, terlebih khusus, wa khassatan terlebih khusus,
yaumal jumu'ati, pada hari Jumat, walailataha, dan malam Jumat. Anggap misalnya pian sehari bersolawat itu lebih pada 300, lebihannya barangai misalnya 301 orang pamalar asama lebihi haguru wajar 300 misalnya orang di sehari sudah paling dikit 300 atau lebihnya jadi 400. Senin, Selasa, Sabtu, Ahad, Senin, Selasa, Arba, Kamis 400 nanar. Tapi pas datang malam Jumat dan hari Jumat dilebihinya pada hari biasa. Wahada afdal, ini afdal karena keutamaan salawat di hari Jumat melebihi daripada salawat di hari biasa. Nah, sehingga hari Jumat salawatnya harus dibanyaki, jangan kurang daripada hari-hari biasa. Kada apa-apa juga lo keulahan lah, dada juga ulahan baik salawat. Cara mudah kita bersalawat tersebut harus memakai alat bantu. Bila alat bantu nih kadada, rata-rata kita nih kada baca, maka si alat yang membantu ini menjadi alat yang sangat barokah, alat yang membantu kita untuk beribadah, bisa melaksanakan ibadah, ingat dengan ibadah, maka alat tersebut sangat manfaat dan sangat barokah. Apa contohnya? Alat yang paling menolong kita untuk ingat dengan sholawat, tasbih digital, tasbih nang baangka, nang bakatek, nang diulah cincin di tangan, lalu kita katek. Itu ketika itu ada di tangan, biasanya kita ingat. Kalau memakai tasbih nang betali, tasbih nang beikat, nang betali, itu biasanya jarang takatek. Tapi apabila tasbih itu nang baangka, karancakan kada karasaan tangan kita nih bergerak, sambil berjalan sambil micek, sambil berjalan sambil micek. Nah, sambil berjalan sambil micek. Amun nang betasbih nang beruntai-runtai itu asa kealiman. Kawarong noh beruntai. Ita aja kawan maka genal pulang kayak bigi kaminting. Oh mano asa gair tuh kawarong melihat. Wah, katek terus. Jarang pang tak katek nang itu. Tapi mun nang diulah cincin tuh tadi harganya 10.000 misalnya sebuting. Nukar itu 10.000 sangat manfaat. Sangat barokah, sangat manfaat, sangat barokah. Itu alat naga kayak itu tuh bagus gasan hadiah bibiniannya. Bila pian toba pangantinan, hadiahnya jar gasan nang memberi kado apa? Orang nih memberi hadiah lawan kita nang kawin, memberi kado. Kan bila orang baik lawan kita tuh harus dibalas baik. Hal jazaul ihsani illal ihsan. Tidak ada balasan kebaikan kecuali baik juga. Wa idza hayyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Jikalau engkau diberikan kehormatan, maka balaslah kehormatan itu dengan yang lebih baik atau seumpamanya. Orang memberi kado lawan kita, apa kira-kira cindera mata dari kita untuk menghargai jasa baik inya? Nah, lalu di pengantin tuh biasanya bertukar hadiah aja. Daripada pian menukar gantungan kunci, kan bisa orang memberi gantungan kunci. Ulun kada nyalahkan orang memberi gantungan kunci, bagus alangkah bagusnya lagi hadiah yang pian berikan tersebut manfaat untuk agama, manfaat untuk akhirat orang, meulahakan pahala orang. Apa yang paling bagus hadiah itu? Paling ideal hadiah tersebut tasbih digital dan siwak. Nukar siwak pian banyak-banyak, nukar tasbih digital banyak-banyak. Bila orang memberi kado, unjuki tasbih digital, unjuki siwak, manfaat. Pian meulahakan pahala gesan orang, maka pian pun dapat pahala. Yalah, mandalla ala khairin kafa'ilih. Siapa yang menunjukkan kepada kebaikan sama lawan memperbuatnya. Siapa yang menolong untuk perbuatan baik, insya Allah kita kecipratan kebaikannya. Nah, pian menolong orang nang macam itu,
maulah orang menjadi kawa beribadat barakat pian, nah maka pian pun insya Allah dapat pahala. Hujan kah di luar? Kalau hujan masukkan ke dalam aja berapat. Hujan kah? Asal ada bang. Hujan mah ada panitia nih. Hujan kah? Oh gerimis. Nah, amunnya hendak masuk ke dalam, masuk nama-nama di luaran tah. Di dalam tak gandal pang pahalanya. Soalnya dalam masjid kawa baniat i'tikaf. Mun di luar kawalah i'tikaf. Kata kawa sahaja ko i'tikaf di tanah masjidnya mau pang. Di dalam masjid mah i'tikaf tah. Nah jadi amunnya pin hendak mula hadiah tuh bagus benar tasbih digital lawan siwak, murah meriah harganya tapi manfaatnya sangat luar biasa. An Ubay ibn Ka'ab radhiyallahu anhu qala, daripada Ubay bin Ka'ab radhiyallahu anhu ia berkata, ya Rasulullah, wahai Rasulullah, inni uksiru minas salah, sesungguhnya ulun memperbanyak salawat kepada pian. Fakam aj'alu laka min salati, maka berapa kira-kira aj'al ulun jadikan bagi pian min salati daripada salawat ulun. Ulun ni Rasulullah orangnya ketujuh memperbanyak salawat. Kira-kira berapa yuk jumlah salawat na ulun baca lawan pian ni wahai Rasulullah? Ujar si Ubay ni batakon. Qultu, maka aku katakan, bukan. Faqala, maka Nabi bersabda, masyi'ta, berapa ikam hendak? Napa na ikam kehendaki? Berapa ikam hendak bahasa kita? Qultu ar-rubu', saparapat hari kah wahai Rasulullah? Saparapat hari itu berarti berapa jam ya? 24 bagi 4 6 jam. 6 jam leh bersalawat kepada Nabi. 6 jam waktu sehari ulun gunakan untuk salawat kepada pian. Qal, Nabi menjawab, masyi'ta, berapa gerang ikam hendak? Wa in zitta fahuwa khairun lak, jikalau ikam tambahi maka itu lebih baik lagi bagi engkau. Saparapat hari 6 jam ikam sanggup salawat lawan aku, mun ikam tambahi lagi ya Nabi, lebih baik lagi. Qultu, maka aku katakan, kata beliau, fan nisib, amun saparuh hari bang, berarti 12 jam. Gal masyi'ta, berapa ikam hendak? Wa in zitta fahuwa khairun lak, mun ikam tambahi bagus lagi. 12 jam dayanya di bersalawat kepada Nabi, mun tambahimu lagi jan Nabi pada ngintok baik lagi. Qultu, maka aku katakan, pasulusain, amun 2/3 hari bang, 2/3 itu berarti berapa? Munnya bagi 3 8 jam sepertiganya, berarti 16 jam. Amunnya 16 jam bang ulun bersalawat lan pian. Qal masyi'ta, berapa ikam hendak? Wa in zitta fahuwa khairun lak, mun ikam tambahi bagus lagi. Qultu, maka aku katakan, kata beliau, aj'alu laka salati kullaha, ulun jadiakan haja sudah bagi pian ini salawat ulun sekaliannya. Artinya dalam 24 jam ulun salawat haja lan pian lagi gawian. Qal, maka dijawab Nabi, idzan, kalau begitu tukfa hammuk wa yughfar dzambuk, dicukupkan, dihilangkan kesedihan engkau, wa yughfar dzambuk, dan diampuni dosa engkau. Artinya apa dari hadis ini? Makin banyak salawat yang kita baca, makin bagus lagi untuk kita. Untuk kita juga untuk kita. Dan bahkan salawat ini
ada keutamaannya yang tidak hanya sampai kepada kita. Kita ini sudah pasti dapat. Tapi ada, pernah dikatakan dalam maqalahnya Sayyidunal Imam Hudzaifah ibnul Yaman, kata beliau, as-salatu ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam tudrikur rajula wa waladahu wa walada waladihi. Salawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam itu, kata beliau, keberkahannya didapat oleh diri si pembaca. Tidak hanya diri si pembaca, wa waladahu, sampai kepada anak si pembaca salawat. Wa walada waladihi, yang ketiga sampai kepada cucu si pembaca salawat. Apakah kita kada tergiur hendak memperbanyak salawat? Nyata keberkahan ini sampai kepada generasi kita ke bawah. Kita dapat berkah, anak kita berberkah, cucu kita berberkah. Kuncinya salawat. Maka pian kada mustahil amun melihat seorang orang tua nang rajinan membaca salawat, anaknya dipenuhi dengan keberkahan, cucunya dipenuhi dengan keberkahan. Karena barakat abahnya, barakat kainya cangkal baca salawat, sehingga nyaman dilihat anak sidin, sehingga nyaman ditiring kehidupan cucu sidin, karena barakat abahnya dan kainya cangkal bersalawat. Kita nang sebagai anak, sebagai cucu sedikit baca salawat, tapi abah dan kai kita nang banyak baca salawat, kita alhamdulillah kecipratan berkahnya. Nah makanya jadi anak, jadi cucu jangan sombong. Jadi anak, jadi cucu jangan baparagah, itu usahamu. Jadi anak, jadi cucu jangan baparagah, itu hasil jerih payahmu. Jangan, ingat, di balik kesuksesan yang kita dapat pasti ada keberkahan para pendahulu kita, khususnya dari jalur nasab kita ke atas. Kenapa kita jadi orang hebat? Mungkin barakat datu atau barakat kai kita nang hebat, sehingga dikatakan oleh ulama kita, yurzaqul aulad bi ta'atil ajdad. Diberikan anugerah macam-macam kepada anak cucunya barakat kai atau datuknya nang ahli ibadah. Rasakan diri kita nih ibadahnya ahli apa gerang? Kenapa kita dijadikan Tuhan senyaman itu? Kenapa kita dijadikan Tuhan semulia ini dan semulia itu? Mungkin bukan karena jerih payah kita. Kalau mengharap jerih payah kita nak ahli dosa, masa iya derajatnya diangkat oleh Allah? Kita nak ahli dosa, masa iya derajat kita ini ditinggikan oleh Allah? Kita nak ahli dosa ini, masa iya kehidupan kita dinyamanakan oleh Allah? Maka sadari bujur-bujur, barakat abah, barakat kuitan, barakat paninian, barakat padatuan sampai ke atas, itu diyakini pasti mempengaruhi kepada kehidupan kita. Jangan sombong. Nah makanya selalu diganang datu nini kita, rancaki dihadiahi sidin, dikirimi sidin. Jangan sampai kita lupa membahagiakan mereka yang sudah berada di alam barzakh. Ini napian hadir di majelis nangka ini, himong kai melihat, himong datu melihat nang di alam kubur tuh, himong berataan. Coba pian buka dalam hadis, Nabi pernah bersabda, orang nang mati diperlihatkan oleh Allah bagaimana kelakuan anak cucunya dan keluarganya. Kita nang berada di muka bumi ini dipantau, ditonton oleh datu nini kita nang di dalam kubur. Maka tatkala datu nini kita melihat amal kebaikan kita nih bagus benar, istiqomah anak cucunya dalam kebaikan, mereka selalu gembira melihatnya. Bahagia abah kita, bahagia kai kita, datu kita, nenek moyang kita dalam kubur. Alhamdulillah aku batinggal cucu nang kaya kayak ini. Alhamdulillah aku batinggal buyut nang kaya kayak ini. Tapi tatkala mereka melihat kita di alam dunia nih maksiat, menggawi segala macam kejahatan,
mereka di sana pun dengan sedih hati menyaksikan anak cucunya. Sedih, tapi mereka mendoakan, ya Allah, mudahan anak cucuku lakas dapat hidayah. Itu didoakan oleh para penghuni kubur. Nah, tinggal kembali kepada kita. Kita nih gawian hendak menyakiti datun ini kita kah di alam kubur, atau hendak menghimungi sidin? Bila kita hendak menghimungi sidin, baik-baik kelakuan di muka bumi nih. Baik-baik kelakuan. Jangan menyakiti datun ini. Datun ini itu menyaksikan gawian kita. Kita duduk di warung jablay, datun ini kita melihat. Cuma sidin kata kawan lagi, bamamai nak kaya rajin. Rajin bilanya seorang datang, bamuk paninian. Ini udah dalam kubur kata kawan lagi, pang bamamai. Sadih melihat cucu menjablay. Sadih melihat cucu menguncang dadu. Sadih melihat cucu mauntal gajah, managuk gajah, meminum gajah. Sadih benar sidin. Nah, makanya jangan sampai gawian kita tuh menyakiti datun ini kita nang sudah meninggal dunia khususon. Mereka sakit melihat tatkala melihat anak cucunya ahli maksiat. Nah, makanya kita yakini keberkahan itu didapat oleh diri kita lantaran sabab doa-doa atau sholawat yang dibaca oleh kuitan atau paninian kita. Nah, jadi jangan koler lah bersolawat. Kayak apa guru ajar supaya kakanakan anak-anak ulun tuh berberkat berataan. Amalannya gampang bener, bersolawat pian jadi kuitan. Karena tadi jar Imam Hudzaifah ibnul Yaman, keberkahan solawat sampai kepada diri si pembaca solawat, sampai kepada anaknya, sampai kepada cucunya, sampai cucu lo berkahnya, sampai cucu. Dan keberkahan solawat ini bisa membuat kemaksiatan itu tertutup dengan sendirinya. Kita ada punya guru, beliau ini ketika sudah mendapatkan restu daripada gurunya, mendapatkan restu daripada abah guru sekumpul untuk membuka majelis, maka beliau membuka majelis di daerah yang berdekatan dengan sarang kupu-kupu malam. Paham pian kupu-kupu malam? WTS, wanita tuna susila, ujar bubuhan buser dan sergap. PSK, pekerja seks komersial, ujar kami di Kalua, lahong. Guru nih bisi majelis di para komplek pelacuran terkenal komplek pelacuran itu terkenal. Lalu ada orang mau ucapi sidin, anu jar dakwah sidin nih jar kadada kalihatan juga jar hasil dakwahnya. Jadi ujar sidin hadangi ya kina melihat taibuhan mo. Nah, ternyata apa? Cara sidin menutup komplek pelacuran itu bukan dengan cara anarkis. Beliau menutupnya tidak dengan cara anarkis, tapi beliau membawa cara yang lemah lembut, bahkan tidak pernah menyentuh dengan kekasaran. Kayak apa caranya? Setiap hendak memulai pengajian, beliau pasti membaca Maulid Habsyi. Dimanapun beliau undangan, tidak mau membaca manaqib kecuali didahului dengan Maulid Habsyi. 45 tahun lebih sidin membaca Maulid Habsyi, Masya Allah, istiqomah, kada pernah artinya tertinggal dalam rutinan sidin. Maka Allah Ta'ala pun maulahkan perubahan. Yang dulunya komplek pelacuran itu ada, kemudian tutup dengan sendirinya. Rupa-rupanya diberi Tuhan rasa kada nyaman lo kok berdiam di situ. Ampihan lah hong, ampihan dengan sendirinya. Disuruh ampih kan dia juga ampih dengan sendirinya. Barakat salawat.
parak situ sidin betajak majelis. Makanya bagus saja toh tuan guru tuh memaraki orang-orang nang kada baik tuh bagus saja. Di mana wilayah-wilayah orang nang pina nang kampung-kampung nang apa ngarannya, apa orang nyambar kampung nang bubuhan penjahat Argentina apa tak? Texas. Wah, kampung Texasnya Texas tuh kan di Amerika. Kalau anda kan ya Texas tuh terkenal nang tupi koboi, jadi perampok, jadi maling, jadi pembunuh, kan terkenal tuh. Ada kampung-kampung sampai digelar orang kampung Texas, berarti kampung penjahat. Bagus tuan guru pemajelis di situ. Siapa tahu cahaya ilmunya tuan guru itu tadi, cahaya salawat dan doa orang banyak membuat mereka menjadi dapat hidayah. Nah, itu banyak fadilat salawat ini, banyak benar. Wa minal mujarrabati liqada'il hajati wa taisirir rizqi. Wa minal mujarrabat, dan daripada nang mujarrab, liqada'il hajat, untuk menunaikan hajat, wa taisirir rizq, dan mempermudah rezeki, alfun minas salatil munjiyati, 1000 kali membaca salawat munjiyat. 1000 kali membaca salawat munjiyat. Apa salawat munjiyat? Rancak hajepang pian mendengar. Wahia Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdi lana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyiat wa tarfa'una biha 'indaka a'la ad-darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. 1000 kali qabul hajat. Ada dalam kitab Syairus Salikin rasanya itu disuruh membacanya ini tengah malam, lapah, uyuh, ngantuk, takipai tasbih, baca salawat munjiyat nih 1000 kali tengah malam pulang. Barat amalannya kawa bapi pinta hajat nang ganal, hajatnya ganal, maka ikhtiarnya pun ganal. Kayak itu orang kita ini kan penting dalam hidup nih kabul hajat macam-macam nah kita kehendaki itu dan ini, nah penting benar toh. Ini salah satu ikhtiarnya, amalkan salawat munjiyat 1000 kali munkawa tengah malam. Kalau salawat nariyah narancak kita baca Allahumma salli salatan kamilatan wa salim salaman taman ala sayyidina Muhammadin sampai habis. Salawat nariyah narancak kita baca nang paling bagus dibaca 4444 kali. Tuh harap lagi. Tapi mun pian hendak kada lapah pang kumpulakan urang misalnya 100. Berapa kali yang kita baca? 40-an, 40 kalian lah, berapa ya? Misalnya orang 100 berapa ya? 4 dibagi orang 100. Nah 44 kali, 45 kali anggap tuh kau aja menolong kita nah, supaya kabul hajat nih. Asa hendak nasa dikit aja tambahin usianya ulah misalnya 400. Mau undang orang 400 11 kali ya baca tuntong, yalah 11 kalian baca tuntong am boleh aja lah guru jabat tolongan gitu boleh yalah. Nah ampun hajat misalnya siapa undang orang 400, mau undang orang 400 tuh gen 40 lalaki ada seikong wali insyaallah. Nah 400 tuh berapa ikong wali bagi 4 bagi 40 berapa? 10. Nah 10 ikong wali lah doanya. Nah siapa aja 10 tuh aku seikong jar ngaku sidin. Nah boleh aja betul tolongan gitu, ada apa-apa betul tolongan gitu tuh salawat nariyah. Kalau kita bahari lagi di pondok, ulun bahari lagi di pondok, amalan setiap hari rutin kada bisa kada dan jadi kewajiban ulun pribadi rahatan mondok, ulun wajib menunaikan setiap hari salawat 2000 kali.
Itu rahatan ulun mondok, mulai dari mondok di Kelua sampai mondok di Martapura dan Amuntai. Sehari ulun wajib membaca sholawat 2000 kali. Dari 2000 itu 100 ulun memilih sholawat pilihan. Satu, sholawat miftah babi rahmatillah, sholawatnya Habib Ali Habsyi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftah babi rahmatillah sampai habis. Adada ma fi ilmillah salatan salaman daimain bidawmil killah wa ala alihi wa sahbihi. Itu 100 kali ulun baca. Habis itu ulun membaca salawat Nuril Anwar. Allahumma salli ala Nuril Anwar sirril asrar tiryaqil aghyar miftah babil yasar sayyidina Muhammadin al-Mukhtar wa alihi al-athhar ashabil akhyar adada ni'amillah wa ifdhalih. Habis itu ulun membaca salat Fatih 100 kali. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatihi lima ughliqa al-khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi miqdarihi al-azim. Itu salawat ulun baca. 3 macam salawat ini ulun spesialkan 100. Sisanya sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad 1700-nya. Jadi sehari ulun bersalawat tidak kurang dari 2000 kali. Bahari rahatan mondok. Itu rahatan mondok kayak itu rutinitas ulun. Imbah itu pas ulun di Martapura, ulun banyak mengamalkan sholawat huruf hijaiyah. Ada dalam kitab Sabilul Muhtadin yang membicarakan tentang ada'iyah, doa-doa dan amalan-amalan. Dalam kitab situ ada huruf sholawat huruf hijaiyah, sholawat huruf alif, sholawat huruf ba, sholawat huruf ta, sholawat huruf sa. Dari huruf hijaiyah itu semuanya ulun amalkan. Semuanya ulun amalkan. Tapi ada huruf-huruf tertentu na ulun pilihi. Ada huruf-huruf tertentu na ulun pilihi, diantaranya sholawat huruf shin. Sholawat huruf shin itu ulun amalakan jadi rutinitas ulun selama di Martapura. Bahari itu. Takoni jaga kawanan ulun namana biasa melihat ulun duduk baamalan, itu buku tulis tangan di tangan ulun itu isinya sholawat semua. Imbah itu ketika ulun mondok di Amuntai, ulun banyak bolak-balik. Dari Kelua ke Amuntai, Amuntai Kelua, Kelua Amuntai, Amuntai Kelua, banyak ulun bolak-balik. Ulun wajibkan kepada diri ulun mulai di Kelua sampai ke Amuntai wajib menuntungakan Maulid Habsyi di sepeda motor. Belum sepeda motor bahari pakai Mio Sporty tahun 2009 nang tulisannya manis bagamat. Sampai wah ini tulisannya kada hilang. Di Cuntan maling sepeda motor ulun jam 9 tanggal 11 Ramadan tahun 2014, jam 9 hilang, jam 12 malam dapat. Karena malingnya hendak mati rabah bawa sepeda ulun. Itu sudah bang ulun kisahkan, panjang kisahnya, rame bang. Siapa umur anak ulun? Nah saya itu juga tuh kejadian sepeda motor ulun hilang. Karena anak ulun Salsabila Az-Zahra itu lahirnya tanggal 7 bulan 7 2014 10 Ramadan. Ini lahirnya tuh. Malam esoknya 11 Ramadan ulun jadi imam taraweh sepeda motor ulun Cuntan maling. Disitulah ulun membuktikan bahwa karomat Siti Khadijah itu bujur-bujur Masya Allah. Ketika sepeda motor ulun hilang, ulun berserah kepada Allah, ulun mahiyau 4 orang wali nang ulun jadikan tawassul yang ulun yakini mereka ahlud darok, wali na apabila dipanggil pasti datang menolong kepada si pemanggilnya. Ketika di Padang Tagah ulun menawasuli, ulun bermaksud mencari sepeda nang hilang tersebut. Tapi ulun bertawassul di sana karena kada dapat lagi. Ulun bertawassul ya ummana Khadijatul Kubra. Ulun hiau talo kali. Ya Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, ya Syekh Samman, ya Habib Abu Bakar Gresik. Pian nambah 4 nina dinyatakan ahlud darok. Ulun kada mau tahu. Sepeda motor ulun hilang. Subuh esok ulun hendak ceramah. Ulun kada mau tahu, ulun sepeda motor sebutingannya malam ini juga tamu akan. Wah kisah gaya tuh bang ulun nek.
Maatur Siti Hadijah kisahnya. Ada tuh bahasanya tuh bahasa anak merengek kepada orang tua. Kayak itu tuh, bah lah kasih bah, sekarang kan bang sabida beces. Kayak itu, kakanak merengek kepada orang tuanya, bukan matur, tapi merengek. Pokoknya ulun kada mau tahu, tamu akan malam ini juga. Esok ulun mahaul pian, nah kan 11 Ramadan. Esok jo ulun mahaul pian, masa pian kada perhatian ulun. Jam 12 malam sabida motor ulun tatamu. Hilangnya di Kecamatan Kalua, dapatnya di Kecamatan Banua Lawas. Malingnya rabeh. Untung kada mati maling pukuli orang. Nah, maka sapida itu subuh banyak orang mailangi ke rumah. Kayak tamu tuh bang, sapida kayak nang pengantin diilangi orang. Inilah sapidanya leh, seikong. Sampai wah ini sapidanya ada di Kaluas itu. Ya mungkin hendak malilihat sapidanya bailang aja kakak luas itu. Kada ulun menjual, masih ulun abadiakan. Jakanya ulun tak ada bisi museum, ulun museum makan tuh bang. Ini sapida bersejarah. Nah, saksi bisu ulun tulak bolak balik dari Amuntai keluar Amuntai untuk mencari ilmu. Selama di perjalanan ulun wajibkan mahatamkan Maulid Habsyi setiap di perjalanan tersebut. Kayak apa guru pian membacanya? Bahapal dong. Bahapal maulai sih di motor teminggu di buku kene. Rabeh awak. Bahapal. Jadi mulai ulun naik sepeda motor tuh sudah naik sepeda motor mulai dah lewat pada pasar Kalua tuh, mulai perbatasan Tabur tuh biasanya ulun mulai dah. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ulun makai nang ya Rabbi salnya nang ketiga biasanya. Malaha fil ufqi lam ubariq, terus baca bahapal aja karena bila asrakal berdiri satu mat ulun di sepeda motor tak sambil manggas sambil berdiri bila ma asrakal sallallahu ala Muhammad, bila ulun berdiri itu berarti ma asrakal tak karena ulun baca syair satu mat. Nah ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, tuntung duduk kayak lagi kena belelewas bang berdiri duduk kayak asa ada aja berdiri sampai bila doa tuh biasanya ulun sampai dah di bundaran kota Amuntai dikit aja lagi ulun narusakan ke Raudhah sampai datang hendak sepeda motor teng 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 masukkan lonceng lonceng masukkan tanda belajar pelajaran akan dimulai. Nah kayak itu bahari wah ini kada lagi. Oh wah ini pang kayak apa guru? Nah amalan orang rahat belajar lawan orang nang sudah maajar beda. Oh berarti pian salawat napa guru? Ya salawat barang sarah ulun salawat apakah? Yang jelas ada perbedaan antara si orang nang belajar rahatan belajar amalannya apa, rahatan sudah maajar amalannya apa, itu beda-beda. Kada mau pang sama pada intinya amalan juga nah iyanya ya, karena jar Habib Saleh Tanggul napa nang maulah tumbuhan itu subur bukan bunyi petir yang menggelegar, tapi nang maulah tumbuhan itu subur adalah tetesan air hujan yang meresap ke dalam tumbuhan tersebut. Paham kapian? Nang maulah derajat orang itu bisa naik di hadapan Allah, inya disayang oleh Allah, inya dicintai oleh Allah, inya diulah orang jadi orang mulia, dimuliakan orang, dihargai orang, itu bukan karena pandirnya nang harat, tapi karena amal ibadahnya nang dinilai oleh Allah. Ada amal ibadah nang digawinya. Mau sekedar pandirha patir tuh sing nyaringan bermanfaat lah untuk tumbuhan. Dede apalagi nang bapak patir sing nyaringan tipi orang paget, listrik paget. Itu patir itu membawa mudarat ngarannya. Bukan pandir nang maulah derajat itu naik, tapi ada amaliyah khusus nang maulah derajat seseorang itu dinaikkan oleh Allah. Semua cerita yang ulun sebutkan itu tadi garis bawahi bukan untuk disombongkan, itu hanya sekedar wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits, sekedar ulun bertahaddus bin ni'mah dengan nikmatnya Tuhan. Ulun mengisahkan nikmat Tuhan nang Tuhan berikan lawan ulun. Kalau wae ulun mati nyaman pian membaca kisah ulun. Mun ulun mati
pian baca kisah ulun pas misal haul ulun di mana, bahwa ulun bisi amalan rahatan sekolah itu dan ini, rahatan sekolah di sini ini dan itu amalannya, supaya itu bisa dijadikan pelajaran bagi orang-orang yang ingin mengambil pelajaran. Bagi nang kada ingin, ya sudah, dusah didengar, dusah repot, dusah gin guru aja pian memadahkan amalan pian, aku dah hendak nuruti jua, itu urusan pian. Ulun memadahkan amalan ulun bahari, kayak itu pian nuruti, ya oke, bagus. Pian kada menuruti, kada jadi masalah, ulun kada sakit hati. Yang penting jangan didebat, ini didebat apa pang jar, kesah sombong bener kayak itu jar. Tahu gerang isi hati ulun pian, sombong bener aja pakai sah aku. Kadanya kayak itu pang, orang hati besusun mana sombong, mana mensyukur ini amat, orang tahu, makanya belajar, jangan ungol hidup. Hidup ungol ngalih, belajar beruntungnya belajar. Ini urusan hati itu kan apa dia apa-apai. Pian boleh melihat lahiriah, tapi pian tidak bisa merasakan batiniyah. Pian bisa memandang luarannya, tapi pian tidak bisa memastikan dalamannya. Tahu? Sekilas yang pian lihat, pian bisa menilai, tapi untuk rasa di dalam hati hanya ulun dan Allah yang maha mengetahui. Ya itu tah sama urusan cinta. Urusan cinta tuh udah dengan tahunya. Dalam hati ada perasaan cinta, ada perasaan benci, kada dengan tahunya. Nah, itu urusan hati, berarti urusan hati, urusan rasa. Orang lain boleh memandang kita bahagia, tapi perasaan hati kita belum tentu bahagia. Yalah, karena bahagia itu letaknya dirasa. Meja orang meitihi nyamannya bisi bini jar bungas jar paasian, mobil ada, sabida motor ada, perhiasan banyak, berduit ada. Napa lagi nyata ada sidin tuh bahagia? Belum tanto bahagia. Pati ya ampun sidin lentok nan dalam salawar. Ayo bahagialah. Nah, kada bahagia. Orang boleh menilai luaran kita, tapi orang tidak akan bisa merasakan apa yang dirasa oleh kita. Nah, maka dari itu ketika kita ini merasa apa, rasa apa hati kita, tatkala Allah memberikan dirasa atau ada rasa bahagia, bersyukurlah. Tatkala pian merasa rasa sedih, rasa gundah gulana, bersabarlah. Karena roda itu pasti berputar, ada sedih, ada bahagia, ada sedih. Ada sulit, ada mudah, ada sulit. Inna ma'al usri yusra. Besertaan dengan yang sulit pasti ada kemudahan. Hidup itu seperti itu. Sama al-hubbu wal bughdu yatawarasan, kata Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Al-hubbu wal bughdu yatawarasani. Cinta dan benci itu saling silih berganti muncul di dalam hati. Hari ini kita cinta kepada seseorang, besok bisa kita benci kepada seseorang. Hari ini kita benci kepada si dia, mungkin besok dia akan menjadi orang yang paling kita cinta. Maka dari itu, belajarlah hidup ini sedang-sedang dalam mencinta. Siapa tahu suatu saat dia akan menjadi orang yang paling kita benci. Sedang-sedanglah dalam membenci seseorang. Siapa tahu suatu saat dia akan menjadi orang yang paling kita cinta. Hati-hati, banyak sudah kejadian nang kene. Ulun ada bisi kawan rahatan sekolah umum, katujuk menyembati bibinian. Binian tuh sakalas lawan ulun, lawan inya sakalas kami. Cuma bibinian ini paling ungol di kelas. Bilanya belajaran tuh hingga dapat 5, dapat 4, dapat 3. Ungol tadi bang. Disambati buhannya. Nang lalaki kawan ulun nih nang paling racap menyembatinya. Disambati apa-apa pokoknya jelek. Sakali ulun lulus sekolah pesantren, harau inya kawin lawan nang disambatinya bahari. Umma ulun nang mengalangkang ulun tatawa. Ingatlah julun ikam bahari. Ikam ni tukang sambatinya, pak iyanya ikam menyambatinya. Harau ini jadi bini ikam. Nah, makanya pas saja sudah al-hubbu wal bughdu yatawarasan. Cinta dan benci itu datangnya silih berganti. Bahari pak iyanya menyembati dan membenci, ternyata di kemudian hari jadi orang yang paling dicinta karena ia menjadi istri. Hapok muha ngalangkang ulun tertawa biar menawakan julun lagi muha itu menyembati orang.
Makanya bibiniannya sesadangnya nyambati lakian pian lah hati lakopina inya hamok pian mah nyambati jangan kada nenjelek itu mah handaki aku misal atau nang kantong kempesnya itu mah handaki aku baru dah di hadapan lakian tadi hati-hati pian liur pian kukutnya apa kabar liur pian kukutnya cinta ditolak dukun bertindak ayo pian adanya nyamanan cinta ditolak dukun bertindak habis tapi haram pang tolak ke dukun tuh cuma kalau kowe lalakian tuh bisa gelap mata juga gara-gara cinta mata menjadi buta binian pun bisa kayak itu binian bisa gelap mata Islam orangnya tapi tauhidnya lama cinta ditolak dukun bertindak buktinya film si jin tuh si Irma itu tidak terima dengan Galang kawin lawan Nisa. Irma lawan Galang nih memang punya hubungan spesial si Irma lawan Galang nih sampai Irma nih betianan cuman di sisi lain Galang nih digasak kawin lawan Nisa baanak Galang lawan Nisa Irma tatapai aku je Irma kada terima pokoknya ikam Galangnya harus jadi laki-laki satu-satunya di kehidupanku jangan kayak itu mestinya jadi bibini agak Irma ini kada nang iiloy kada hihiran toh bahasanya tatap mengarasi Galang harus jadi lakiku satu-satunya akhirnya apa inya datang ke wadah dukun Mbah Dukun jar mun lagunya bahar itu Mbah Dukun jampe karena aku agar si dia ingat lagi lah ada lagu ada Mbah Dukun sedang ngobati pasiennya lalu ada apa aja setan bandel setan kumbal setan yang semua namanya setan lagu tahun berapa ngintok jangan ganggu jangan suka mengganggu pergilah kau setan Mbah Dukun datang Irma wadah dukun apa syaratnya aja Irma yang penting Nisa mati semua yang menghalangi aku dengan Galang mati aja Irma oke aja dukun syaratnya pertama ikam harus mencari darah haidnya Nisa yang kedua ikam harus mencari rambutnya Nisa yang ketiga fotonya Nisa yang keempat aku akan menyediakan kepala kerbau parut lilit kerbau batis orang mati tangan orang mati ayo pian berarti hantunya nih ngeri benar mensawar kayak itu sesajinnya nah dukun menabuk kuburan orang mati cerita ini tidak untuk ditiru sekali lagi cerita ini hanya sekedar cerita tidak untuk ditiru menabuk kuburan orang mati ambilnya batis orang mati tangan orang mati kepala hadangan parut lilit hadangan foto sudah dapat darah haid Nisa sudah dapat nah softtek tuh dibalah jadi tangahan dibalah pakai leding silet nah dikunjah dalam banyu darahnya tadi set darah haidnya dicampur lawan rambut lalu kemudian dililit pakai parut lilit dihadapkan kepala kerbau sudah dianu dipakai manyan datang hantunya aja dukunnya tangannya gini beguyang rumah dukunnya kayak kena gempa ayo pian sampai Irmanya takipai dukunnya takipai juga hantunya sudah datang jar dukun setannya sudah yang diundang sudah datang dalam 5 malam siapapun yang terkait dengan darah haid itu tadi akan dibantai dalam 5 malam sadis pembantaiannya ngeri pian kalau anda penasaran dengan cerita ini silahkan anda datang ke bioskop terdekat anda di Dota Mall boleh di Q Mall boleh atau di Cinemark di Kapuas boleh juga itu insyaallah ada filmnya di situ berarti pian nih guru leh jaka ada ketinggalan film lah di bioskop tuh iya dong
Kita nih selalu sempat untuk nonton. Amunnya kita menghadapi kitab asa ada juga asa maok. Jadi hendak jo tuan guru tuh refreshing. Berjalan ulun ke mall, berjalan gitu ke mall nonton, mulai Saranjana sudah ditontonkan, si Jin sudah 172 des sudah juga lo nonton. Film romantis anak Ustadz Arifin Ilham tuh Amir lawan Zira sudah ulun nonton. Kita panggilnya apa ya, Jamir Manui Zira? Aku panggil kamu adek ya. Abang suka jar. Filmnya kayak itu. Iya, adek suka jar. Nah anom nonton kuciakan. Jangan anom nonton. Jurang ini gerigitan melihat. Ano mangangaya akadinya seinya nang romantis di film gitu. 172 des itu kan kisah romantis. Film orang hanyar kawin, imbah akad nikah 172 hari aja mati lakiannya. Ziranya sampai hari ini kada kawin, Bang. Ulun ada dapat informasi Zira aslinya lain Zira nan di bioskop itu lain. Zira aslinya minanto Ustadz Arifin Ilham. Julun handaklah lagi balaki Ziranya kada hulu ajar. Kada dulu ajar, artinya menikmati masa janda dulu. Ya Allah, 172 hari jimbah kawin mati kada landang umur kada landang umur. Zira lawan Amir. Ulun ada aja papatuhan lawan Zira atau linknya sampai aja ke anu situ, ke Azikra pusat situ sampai aja. Enggak tahu aja ulun nih banyak aja bisi data-data bibinian balu banyak ulun bisi. Jadi kalau pian ada perlu janda silahkan hubungi ulun. Karena ulun mau hubungakan ke mana maarahakan gitu. Nah, ayo ulun banyak aja ingatan. Begaya aja lah begaya jangan dibujurin tuh. Nah ada nama anggap bujur. Ya lo kok jar sekong. Ya lo kok muhamo lo kok. Ya ada hingga situ kan. Pada intinya malam hari ini kita diberikan amalan oleh Habib Sa'ad Al-Idrus supaya rezeki kita nyaman dan kita dijadikan orang sugih. Amalannya banyakin baca salawat, paling minimal paling sedikit salawat tiap hari 300. Nah hingga sini lah nah ulun sampaikan ulun minta rela ulun langsung bulik ulun kada 4 sembahyang isya karena ulun sudah jamak tadi. Karena ulun ada majelis di Banjarmasin, majelis Habib Segap bin Hasan bin Ahmad Baharun. Jadi ulun mengajar majelis ke sana, langsung ulun pamit dan panitia bulik langsung ke Banjarmasin. Entar rela kanakan kada usah bersalaman. Malam ini kada usah salaman ulun ndak cepat ke Banjar. Nah hingga sinilah minta ridho, minta halal, minta maaf. Kita sambung pada kajian akan datang. Mudahan hadir baratan panjang umur, sehat afiat. Diluaskan rezeki nang halal, kabul baratan hajat. Nang mana lagi garing lakas sampai, nang mana tahutang lakas lunas, nang mana belum kawin lakas kawin, nang mana belum banak lakas bisi anak, nang sudah bisi anak-anaknya paasian, salihin, salihat. Mudahan kita baratan hidup berberkat, selamat dunia akhirat, hidup beriman, wafat membawa iman, masuk surga bighairi hisab. Terkumpul lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bijahin Nabi wa ahli baitih wa bi barakati hadzal majlis ala hadhihi niyyah wa ila hadratin Nabi al-Fatihah. يا ربنا يا كريم يا ربنا يا رحيم أنت الجواد الحليم وأنت نعم المعين يا أرحم رب احيينا شاكرين وتوفنا مسلمين نبعث من الآمنين في زمرة السابقين يا أرحم يا أرحم الراحمين فرج يا ربنا يا مجيب أنت السميع القريب ضاق الواسع الرحيب فانظر إلى المؤمنين يا أرحم الراحمين
واغفر لي كل الذنوب واستر لي كل العيوب واكشف لي كل الكروب واكفي أذى المؤذيين يا أرحم الراحمين فرج ثم الصلاة والسلام على شفيع الأنام والآل نعم الكرام والصحب والتابعين يا أرحم الراحمين فرج. Itu di depan ada kalender dari Majelis Ulun. Duitnya insya Allah untuk operasional Majelis Ulun itu pian menukarnya harga 25.000 tahan setahun. Kalender tahun 2024 itu ada foto Ulun di situ dan ada bulan April balingkar bulat 23 April milad atau ulang tahun Guru Yanor. Itu ada tulisannya. Kalau jadi pian bila melihat tuh ingat ulang tahun Ulun lah kok pina mau lah kan hadiahan. Dintet ta minta rela Ulun lah taqabbalallahu minkum.